Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hz. İbrahim Efendimizin doğumuna giden süreçteyiz. Yine İbranilerin Hz. İbrahim Efendimizin soyundan gelen Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'ın babasına yaptığı zulümat annesine de aynı şekilde görülüyor. Zira gördüğümüz kaynaklarda İbrani kökenli gelmiş olan etkenle Azer'in karısı olan Amatallah Hz. İbrahim Efendimizin annesi olarak görülüyor. Yine farklı kaynaklarda bunun İbrani kökenden geçiş kaydı olarak Hz. İbrahim Efendimizin annesinin adı Emile olarak geçiyor. Hz. İbrahim Efendimizin babasının Muharran olduğunu beyan etmiştik. Annesinin adı ise Mahmure'ydi. Hz. İbrahim Efendimiz'den ayrılana kadar, hani doğumunda bir ayrılık yaşayacağız ya ne yazık ki, Nemrud'un çilekeş ve eziyetli, problemli döneminden ötürü. O dönemde ise kendisine mahrume, evladından ayrı kalan, mahrum olan anlamını da beyan ediliyordu. Hz. İbrahim Efendimiz'in annesi babasının amca kızıydı. Dolayısıyla bu evlilik aile içi bir evlilik olup tıpkı Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kendi ailesiyle, kendi kavmiyle imtihan olması gibi Hz. İbrahim Efendimizin anne ve babası da kendi ailesi, amcalarıyla çeşitli problemler yaşayacaklardı. O problemler zannetmeyin ki Hz. İbrahim Efendimiz'e bir dinin vahyedilmesiyle beraber yaşanmadı. Azer, Hz. İbrahim Efendimizin amcası olarak babasıyla sürekli bir gerginlik yaşayacaktı. Hz. İbrahim Efendimizin dedesi Nahor, İbranice'de böyle ifade ediliyor ama gerçek kaynaklarda Nahire diye ifade edilir. Bugünkü nahiyenin kökenidir. Yani neden nahiye diye ifade edilir? İsmi şunun için, kendisi gittiği yerde alacağı topraklarda yeni bir başlangıca vesile olsun diye. Kaldı ki Hz. İbrahim Efendimizin dedesinin böyle bir özelliği vardı. Hiç kimsenin yaşamadığı bir bölgeye gider. Burada tarım, tarla, bağ, bahçeyle uğraştığında mutlak surette oraya insanlar toplanmaya başlar. Orası bir köy ya da yerleşim yeri olurdu. Hz. İbrahim Efendimizin dedesi bu problemin, bunun bir başka problem doğurabileceğini hissetmişti. Bu görmüş olduğu bir hal olarak ifade edebiliriz. İleride kendisinden doğacak iki çocuğun aralarında ciddi bir kriz doğuracağını, bir problem çıkaracağını, bu yüzden nahiyelerinin ayrı olması gerektiğini beyan ediyordu. Kendisi Hilla'da doğmuştu dedesi Hz. İbrahim Efendimizin. Dolayısıyla çocukları Azer ve Muharran da Hilla'da doğmuşlardı. Ancak gençlik yıllarında burada Hilla'nın yakın bölgesinde oluşturdukları Nahor'un yani Nahiye dedesi Hz. İbrahim Efendimizin dedesinin bölgede yeni bir yapılanmayı hemen kurgulaması ama kendinden doğacak olan çocukların sonradan problem çıkaracağı ihtimaliyle Azer'i 17 yaşındayken bugünkü Şanlıurfa'nın kuzey bölgesine göndermişti. O bölgeye kendisi beraber gitmiş, orada evlendirilmiş, Azer'in buradaki nahiyede kalmasını istiyor. Zira Azer'in ilerleyen tarihte kendindeki hırs sebebiyle diğer evladına ve kız çocuklarına zarar vermesinden korkuyordu. Belki o bölgede tarımla ve yenileşmeyle uğraşırken bu süreç içerisinde kendisini tedavi edebileceğine inanmıştı. Kendisi puta tapmayan Azer'in puta tapıcılığıysa Şanlıurfa'nın kuzey bölgesinde gelişen ticari koşullardan ötürü ve Nemrut Krallığı'nın ileri gelenlerinden olabilme kaygısıyla hızla büyümüştü. Aynı şekilde kendisinden 2 yaş, 2,5 yaş kadar küçük olan kardeşi Muharran 15,5-16 yaşlarındayken bu bölgede tarım, tarla, bağ, bahçe işleriyle uğraşıyordu. Ancak kendisi Azer her şekilde babasının onunla beraber kalmasını kabullenmediğinden Nemrud'un veziri olabilmek, bu bölgede ismi hatırı sayılabilir bir isim olabilmek için babasından da almış olduğu duayla burada büyüyünce etkili bir isim haline gelmişti. Ama bu etkili hale gelebilmesi Nemrud'un inancına tabi olmasıyla alakalıydı ki bu aile içerisindeki büyük bir kırılıma sebep olmuştu.
Bu kırılım sebebiyle de ilerleyen tarihlerde Hz. İbrahim Efendimizin babasından kalan Nur-u Muhammedi'yi taşırken Nemrud'un meydana getirebileceği eziyet sebebiyle Harran bölgesine taşınmak zorunda olduğunu göreceğiz. Efendim, elbette ki bu sürede kısa bir geriye gideceğiz. Sebep ne? Hz. İbrahim Efendimizin doğumunu anlatabilmek için ve mağaradaki kalış serüvenini anlatabilmek için, ama öncelikle onun ailesinden kısaca bahsetmiş olduk. Biliyorsunuz ki muteber kaynaklarda da ifade edildiği üzere Nemrud'a bu yıl içinde senin yurdunda bir erkek çocuk dünyaya gelecek diyenler oldu ve hükümdarlığını elinden alacak dediler. Vezirler göndererek etrafta erkek doğuran kadınların öldürülmesini beyan ettiler. Şimdi burada en önemli unsurlardan bir tanesi şu: Nemrut her ne kadar puta tapıcılık özelliği söz konusu olsa da asıl itibariyle bu tapınma figüratif olarak kendisine ait olan bir özelliktir. Yani tarihte kendisini putlaştıran, kendisinin putunu ortaya koyan ilk isimlerden biri olduğu için Kur'an-ı Azimüşşan'da da lanetle anılmış Hz. İbrahim Efendimiz gibi bir zatın karşısında en kötü hale düşmüştür. Kur'an-ı Azimüşşan'da şöyle bir incelik var. Hem Firavun hem de Nemrut bir putperest yapıya sahip olmakla beraber bu putperestlik inancında kendi şahsiyetlerini putlaştırmış olanlardır. Yani o bölgede puta tapanlar en büyük putun, bu putların yaşamasına vesile olan Nemrud'un kendisi olduğu düşüncesiyle Nemrud'a tabilerdi. Dolayısıyla onu birazdan Nemrut krallığını anlatırken bir sonraki dersimizde inşallah ifade ediyor olacağız. Ama şimdilik böyle bilmemiz lazım. Nemrud'un bu özelliğine rağmen ona direkt tazim etmeyen dedesinin varlığı bu bölgedeki yaşam koşullarını gittikçe zorlaştırabilir pozisyonu doğuruyordu. Ama bir diğer taraftan Nemrut, Hz. İbrahim Efendimizin babası, Nemrud'un babası döneminde daha ziyade yaşamış, yeni bir Nemrut doğacak. Şimdi Nemrud'un babası olan Nemrut'tan kalan bu dönem için söylemek gerekirse, Hz. İbrahim Efendimizin bu sefer babası döneminde, Nemrud'un da gençlik dönemine denk geliyor. Ondan 7-8 yaş daha büyük. Dolayısıyla yönetimde hala Hz. İbrahim Efendimizin dedesiyle Nemrud'un babası karşı karşıya. Nemrud'un babasında insanlara zulümat yok. Ne zaman ki kendi oğluna kaldığında kendi oğlunun kendini putlaştırma süreci var. Dolayısıyla biz aslında Nemrud'u bir Firavun gibi görebilirsiniz. Firavun hanedanın ismi, Nemrudiye ise bir hanedanın ismi. Dolayısıyla bu hanedanı bir sonraki dersimizde anlatırken onu anlayacağız. Ama Hz. İbrahim Efendimizin dedesine dokunmuyor Nemrud'un babası. Ancak Nemrut ne zaman ki 26-27 yaşına geliyor, bir gece rüyalar görmeye başlıyor. Bu rüyaların özelliği ise şu: Harut'la Marut'tan bahsetmiştik biliyorsunuz. Bunların bu bölgede bırakmış olduğu bazı yapılar var. O yapıları Harut'la Marut'u anlatırken biraz daha ilerleyen bölümde geçmişe dönerek anlatacağız. Şayet buralardan elde edilmiş şeyleri kullanırsanız, özellikle hamilelik döneminde belli bir içecek tarzı bu, okumaları var filan falan, Harut'la Marut'tan kalmış, rüyalar alemi açılıyor. O dönemin imkanları. Harut'la Marut'ta biliyorsunuz bir imtihan-ı ilahi olarak yeryüzüne gönderildiler. Sürecini anlatacağız Allah nasip ederse. Dolayısıyla onlardan kalmış olan bu yapı annesi içince Nemrud'un, ki Nemrud'un annesinin de zulmettiğini göreceğiz. Annesi bu suyu içiyor kimseden izinsiz. Hatta hep söylüyorlar sakın içme, hamileyken çocuğuna bazı özellikler geçer sonrasında problem olur diye. O suyun özelliğiyle Nemrut da her şeyi önceden rüyalarda genel olarak görebilme özelliği var. Tabi bu önceliği kastettiğimizde bunun mübarek bir zat olduğunu düşünmeyin. Yakın, hemen olabilecek, yani perdenin arkasında zaten var olan bir şeyi görmek gibi düşünebilirsiniz. Ve Nemrut süreç içerisinde bu görüntülerini kendi kibrinin getirisiyle hezeyanlaştırıyor. Ve kendi yorumlarıyla değiştiriyor ki bu rüyaların yorumlanmasıyla devlet yönetimi o kadar etkili oluyor ki Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın rüyaları gerçek tabiriyle aslında rüyalar aleminde elde edilen verinin insanın hezeyanlarıyla karıştırılmaması gerekliliği üzerine İslam şeriatı, İslam peygamberleriyle insanların nefsinden doğan o problemi de düzeltmiş oluyor. Efendim geriye dönelim. Bu konu oldukça derin ve geniş.
Nihayetinde diyoruz ya, her bölümün içinde nice kitaplar çıkıyor. Allah nasip ederse özel bölümler yapar anlatırız. Hz. İbrahim Efendimizin babasıyla annesinin evlilik yaşları biri 23 yaşında, biri 18-19 yaşlarında evlilik hasıl oluyor ve Hz. İbrahim Efendimiz doğuyor. Ancak Nemrud'un kendi babasına suikast düzenlediği bir gece var. O gecede babasına suikast düzenleyip kendisi kral olacak. Bu gecenin sabahına doğru rahatça uyku uyurken babasını öldürmüş olan bu adama kendi krallığını ve hükümdarlığını da kaybettirecek olan bir zatın da aynı gecede doğduğu söyleniyor. Aynı gecede rüyasında Hz. İbrahim Efendimizin dedesi bu durumu görüyor ve kendi oğluna diyor ki evladım sen de taşın. Nereye taşınalım? Harran bölgesine taşın. Dolayısıyla Hz. İbrahim Efendimizin annesi, babası ve Hz. İbrahim Efendimiz, bir de Hz. İbrahim Efendimizin ablası var 2 tane. Beraberce taşınıyorlar kuzey bölgesine doğru. Tabi bu rüya görülür görülmez Nemrud'un ilk sorduğu soru şu: bugün kaçan kimse var mı acaba diye aklına düşüveriyor. Çünkü öldürüyorlar. Kim olabilir bu? Yolda tahmin edebiliyorlar hani kim gitmiştir, kim gitmemiştir. Ulaklar eliyle herkes tabiri caizse bunun peşine düşüyor. Bir diğer taraftan da yolda göremiyorlar. Bir mucize-i ilahi oluyor. Onları yolda göremiyorlar. Yolunu kesemiyorlar. Ama Azer'e bilgi gidiyor ve Azer'e deniyor ki kim girerse senin bölgene, ki Harran henüz kendi bölgesi değil ama bölgede Şanlıurfa'da Azer'e bağlı. Kim girerse diyor onu öldür. Dolayısıyla buradaki öldürme tatbikatı bu yolun içerisinde söz konusu. Hz. İbrahim Efendimiz'in babası ise Harran bölgesine gidip babasından kalan özellikle orada yeniden bir yaşama başlayacak. Ama bu olayı da Harran bölgesine ulaştığında bölgedeki birkaç evden öğreniyor. Ama o evdekiler onlara sahip çıkacaklarını beyan ediyorlar. Ancak bir zaman sonra Azer'in sürekli baskıları sebebiyle bu doğumunun içerisinde bu köye geliyorlar. Hz. İbrahim Efendimiz daha 25 günlük bu yolculuk da gerçekleşmiş. Çünkü Hz. İbrahim Efendimiz de doğmuştu ya o gece, yürüyüş gerçekleşti. 25. günündeler. Köydeki evler 17-18 tane ev var. Diyorlar ki yani biz size sahip çıkarız ama Azer'in gelip en sonunda sizi bulacağınızdan korkuyoruz. Bu çocuğu bir yere saklamamız lazım. Köyde yaşayan bir zat da Hz. İbrahim Efendimizin üstünlüğünü o gece yaşıyor. Apayrı bir ders konusu. Hz. İbrahim Efendimizin korunması gerektiğini söylüyor. Peki nerede korunacak? Diyor ki dünyanın şu anda en güvenlikli yeri Azer'in yaşadığı yerdir. Onlar diyorlar ki nasıl olabilir? Biliyorsunuz Hz. Musa nasıl Firavun'un sarayına girdiyse Hz. İbrahim Efendimiz de Nemrud'un sonradan geleceği ama o dönem için Azer'in yönetimini sürdürmüş olduğu bölgeye gelecekler. Orası Nemrut tarafından sonradan inşa edilen bir yerdir. O dersimizi ifade etmeye gayret edeceğiz. Hz. İbrahim Efendimiz'e diyorlar ki çocukla kadını biz alalım, sen görünme. Hz. İbrahim Efendimiz'in babası için. Çünkü sen görünürsen seni tanıyabilirler. Azer seni tanıyor, bir yerde görür eder. Ama eşini hiç görmedi, sen evlendin çünkü. Duymuştur evet amca kızı filan ama sifetini hatırlamayabilir. Ama kardeş başka bir. Sen kal biz götürelim. Dolayısıyla Hz. İbrahim Efendimizin alıyorlar. Bugünkü gördüğünüz Urfa'da Hz. İbrahim Efendimizin doğduğu değil, doğduktan sonra gizlenmesi için bırakıldığı mağaraya gidiyorlar. Bu gidiş içerisinde Hz. İbrahim Efendimizin annesine yardım ediyorlar ve mağaraya koyuyorlar. Diyorlar ki sen de evladınla beraber mağarada kal. Biz bu taşı burada kapatacağız. Zamanı geldiğinde veya bir problem olduğunda oradan alacağız. Fakat geriye dönerken bir haber alıyorlar ki Azer bir şekilde orada yerleştiklerini duymuş. Bunu duyunca gitmiş ve kendi kardeşini öldürtmüş. Dolayısıyla yine bir kardeş katliyle karşılaşmış oluyoruz. Kendi kardeşini öldürtüyor. O da derin ve detaylı bir mevzu. Hz. İbrahim Efendimiz'i mağarada annesiyle beraber kalıyorlar. Tabi belli dönemlerde yiyecekler getirilmesi lazım. Orada bir açlık olmaması Hz. İbrahim Efendimiz'in yaşayabilmesi için. Ancak
Bazı zamanlarda gidemediklerinde de korkuyorlar çünkü Azer'in adamları her yerde dolaşmakta. Arada bir en sonunda gitmek zorunda kaldıklarında mağaranın şöyle yanından kapısından girdiği anda bir bakıyorlar ki hem Hz. İbrahim Efendimizin hem de annesine yeterince ihtiyaçları olacak gıdalar temin edilmiş gelmiş. Hatta içeriden bir göz su akmış ki bugün o su hala akmaktadır. O su da Hz. Mikail Aleyhisselam'ın gelip açtığıdır. Ve Hz. Mikail Aleyhisselam'ın akıtmış olduğu bir sudur. Urfa'nın altındaki tatlı su denizinin suyudur o. Urfa'nın altında bir tatlı su denizi var. Bir kolu oraya geliyor ama bu önemli bir farklı bir coğrafi yapıda söz konusu. O su tabii ki bugün eskisi kadar büyük değil ama yine var olan bir değer. O bitmeyen sudan bahsediyoruz. Efendim muteber kaynaklarda 15 aylıkken daha Hz. İbrahim Efendimizin düşünce sahibi olduğu beyan edilir. Yakubi tabirinde ise müneccimler İbrahim adında bir çocuğun doğacağını söylerler ve annesi pek genç olduğu için görmediler derler. Bu da bizim anlattığımız unsurları doğrular niteliktedir efendim. Bu hakikatler dairesinde Hz. İbrahim Efendimizin babası şehit edildi İslam davası uğrunda kendi evladını ve ailesini korumak için. Artık Hz. İbrahim Efendimiz'e annesi mağaradalar ama elbette ki bu süreç böyle devam etmeyecek. Mağaradan çıkacaklar. Ne zaman? Nemrut krallığından biraz daha bahsettikten sonra Allah nasip ederse. Ama bütün bunları anlatmaya devam ederken bazı zamanlarda böyle daha uzun ifade ediyoruz. Sonra yavaş yavaş daha da genişlemeye başlayacak süreç. Efendim yarın Nemrut'tan bahsedeceğiz. Babasının katili Hz. İbrahim'in düşmanı Cenab-ı Hakk'ın karşısında kendi varlığını üstün gören Nemrut'tan bahsediyor olacağız. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.